Laphuakte in zong, Topa aw, nang hang hi kei leh hih zahta thuak zo kei nung, a cih mah bangin Topa hang hi kei leh na khempeuh thuak zawh ding khat zong om lo hi. Ahi zongin thuak zawh ding om lo hi ta mah leh thuak zawh nang pia i biak Pasian hangin tuni-in a tate in i thuak lah ding khat zong om lo ahi hi. Halleluiah. Bang hangin ah Judah Tan in ah ama omna USA hi a, nuamtakin a kipai nuam mahmah, laikim laitak. Amah hih lamah Kawlngam ah hih bang thil thial sangin zong a tualniam zaw lai kawmkal ah hong pai in ah a luttangte hong phum a, tuipi sungah ngasa an dingin ah a luang hong kipai lawmlawm hi. Tua in bang hang hiam cih leh itna hang ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, tuni nang kikhawm thei maw cin na kilen dih vo. Halleluiah. Shalom, shalom, shalom. Khai le. Nui siusiau ding mate, biakinn sung khawng puam ngeungau lo ding. Biakinn sung khawng puam ngeungau mawk leng bang ci dih. Koi a nui lai ding mataw. Halleluiah. Lai Siangtho kizui ni ei leh, Lai Siangtho sim ding khawng mangngilh mawk leng mataw. Johan a lian 3, a neu 3. Jesu in, a mantakin kong ngen in ah, mi khatpeuh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Korin masa lian 13, a neu 13. Tu laitakin a om lai thuthumte pen upna, lametna, itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thupi pen ahi hi. Hai le lungdam hi. Tuni-in Pasian thupha a piaksa, ama hoihna, ama kammal, tuni-in Judah Tan Sunday, Judson Sunday ah a kikhawm mimal khat kim, hih missionary hong puak Judah Tan thupha in ah mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Halleluiah. Hai le lungdam hi. Tuni-in suahkikna pen itna hang bekbek hi ci-in ah thulu hong uan ing. Man hi, tu mahmah la kisa hi. Itna hang hi kei leh. Na ngaihsun ngei uh hiam thei keng. Mihingte kiphasak mahmah i vak valval hang ngaihsun sin uh a, kum bangzah, Late 90-na ah kum 70 khawng si zen ahi ve. Tun pite pute bang na tuat leucin 60 kimte bang nai mahmah ahi ve, dak gin ding pen. Ut le ut lo kisai lo hi lel ahi ve. Pai pia pai hi lel. Ngaihsun leng kiphatsak huai vet lo. A hiang bangci, ei kiphatsak peuhmah pai lanlan mah tawh hong kingen sel kiheh mahmah ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh tuni in ah i ci i mu limlim pen tua hi mawk ahih ciangah ei ut zong hi tuan khol kei. Ei ut bel nuamsa ding, ki-it ding, u le nau tawh nuamsa la khong sa diamdiam ding i ut hi napi in ah, a hiangah i ci i mu limlim pen mawhna ahih ciangah ut ta leng ut ta kei lehang tua dan a kipiang hi lel ahi ve. Tua pen mihing hih dan hi ei, tuni in. Hai leh, Piancil a lian 4 a neu 1 pan 7-na sungah en leng Kain le Abel kimu hi. Thu sau ahih man thu nengneng gen kei ni in ah, hoihtak na ngaihsiam un. Bang hang hiam cih leh Kain le Abel biakpiakna pia pai hi. Tuni nang le keite biakbuk siangtho sungah pai hang a, bang hih dingah pai i hiam? Kain le Abel in biakpiakna pia dingah pai hi. Tua hi, tua sung panin ah Abel a kisang a, Kain a kisang lo hi. Kain ah bang hanga kisang lo hiam? Kain pen amah Pasian bia ding mah a pai hi. Lokho mi ahih manin hui le gahte tawh pai hi ci hi. Lokho mi ahih manin hui le gah pen a puak ding ama i a nasep ahi hi. Abel pen ngancingpa ahih manin ganno tawh biakpiakna a pia hi bek a, ganno sisan hang cihte hi lo hi. Bang hangin Abel a kisang a, Kain a kisang lo hiam cih leh, tuni in biakpiakna pia pai veve, Pasian biakbuk mai-ah a kilui veve nang le keite ngaihsut huai hi. San om a, san lo om cih pen Lai Siangtho ngen hi. Paih theih om lo hi, behlap theih zong om lo hi. Telhuai hi. Bang hanga Abel a kisang hiam cih leh, Abel nganno tawh pai a, a suak masa penpen ci hi. Halleluiah. A masa penpen Pasian a dinga koih ngiat hi. Pasian in tua lungtang a deih hi bek hi. A limci penpen a nganno pan ci hi. A limci penpen, a lungsim a hut penpen, a lungsim sungah a iplah penpen, amah a tang penpen pen Pasian a dinga pia mawk ahih manin Pasian in tua lungtang a deih ahi hi. Pasian min phat in om ngiat ta hen. Tua hi i nuntakna sungah hauhna hong kal leh ei hau khang, ei sang a hau zaw tampi om lel. Pilna hong kal leh a pil i om hang a pil lo zong tampi ki-om lel, eite pa kha kei ni. Tuni in Pasian in na lungtang biakbuk siangtho sungah pai veve. Bangci banga pai na hiam? Kain ah Pasian bia dingin ah hui le ngahte tawh pai hi. Man hi. Ahi zongin a limci pen pa lo hi, ama nen leucin. A dang zong ki-at tuan kei. A lungsim a lang bek a bang bek zong ki-at kei. Ahi zongin Pasian biak theih ta ci-in ah pai in ah Pasian mai-ah kilui hi. Tuni in hih kong gen thu nih teng lak pan telpah dingin kong lamen hi. Bang dingin ah Pasian mai-ah kilui na hiam? Nipi ni hong tung ta ahih manin a pai na hiam? Ahih kei leh Pasian maipha zong takpi dingah a pai na hiam? Na nuntakna ah Kain le Abel bangin na thungaih dan, na lungsim na piak dan hong kilamdang ngiat dinga, na san thupha hong kilamdang ngiat ding hi. Halleluiah. Tua hi Khristiante i nuntakna sungah. Bang hang hiam cih leh a bawlpa in zong liansa mahmah ei. Hebru a lian 2 a neu 3na sungah a lian mahmah ci hi. Liansa mahmah a, a lam pen mihing hi mawk hi. A dang hi lo hi. Marku a lian 16 a neu 26na sungah mihing khat in leitung buppi a tang zongin a kha nuntakna suplawh leh bang tawh lei thei ding hiam? Pasian kammal hi. Halleluiah. Khutbetna pia ziahziah ni ei. Halleluiah. Tuni in lian na sak bang hiam? Ka zakzaksa hi, hih gupna thu ka teltelsa hi, na ci kha hiam? Matthai a lian 25, 1 pan 11 en leng, nungak a pil nga le a hai ngate tangthu kidawk hi. Mopipa dawn dingin a vek ah a kinging sitset, a kinging lo, a kilamen lo cih dan a pa lo, a kilamen sinsen vive ahi hi. Mopipa hong tung ahih manin zanin lum a ihmu kha hi. Mopipa hong tung ta ding ahih manin ci-in a kiphot tak ciangin bang hong piang hiam cih leh, nungak a hai ngate in a meite a va tawh leh a mei na kuang nawn lo hi. A meitui bei ahih manin meitui hong leitawi un ci hi. Ko a ding bek om hi, na meitui ding va zong in. A zon kikalin mopipa hong tung takpi a, mopipa tawh mopawi sungah hong lut uh hi. Nungak a pil ngate, nungak a hai ngate in hong nungdelh uh a, kongkhak kiu in, Topa, Topa, kote kongkhak hong hon un. Note ka hong thei ngei het kei hi, ci hi. Tuni in denga nausan kang meili hong sa hi. Leitung a i kikhen zong maw, i khuak ah nam mahmah ahi ve. I u i nau i sisate na ngaihsun leucin, nuam taktak hi ngei, ka pa si, ka ta si cih peuhmah kuamah om lo ding hi. I khuak ah nam hi. I kiphatsak mahmah hang, i khitui pen buak a cin bawl lel ahi ve, guahzuk bangin. Koi pan hong pai hiam zong thei khang. Tua pen hun tomno sung kikhenna hi bek hi. Kum 70, kum 80 hi bek hi. Tawntung kikhenna ah kikhen taktak ding hi leng maw, ngai ngam kei ngei, ngai ngam kei ngei ci ngeungeu ding hi hang. Tuni in nang na pianthak khit leh zong na tu na ta adingin thu ngen in. Hannah in Pasian tungah thu ngen a, ta deih a, ta kipia hi. Kiko in, i tate meisa khat sawk kha le zong, ka laisai bawi aw, ihmut lawh liang a ci khat sa le zong, ihmu thei lo i lutang bang na liang, an nangawn ne zo lo i ve. Tua pen leitungah a si ding hi nai lo, a dam lo hi pan. Tawntung hell meilipi sungah a kikhul dingin tuat leng maw, ei upna pen na kicheck leucin. Nungak a pil ngate le a hai ngate tuni in ei thu um mi tektek mah hi hang, thungen zong mi tampi tak om. Ahi zongin tuni in kong ngen nop thu in ahih leh, ei mi tampi takin bangbang ngen zong phamawh kei, nang ngiat Sadrak, Mesak, Abednego te in amau kam khat zong pau lo a, amau gamtatna hangin Nebuchadnezzar kumpipa Babylon khuapi kikhel lel hi. A nungta Pasian a bia lo peuhmah a innte kihalsak ding hi ci lel hi. Halleluiah. Na gamtatna thu um lo mite in hong muh teh, Pasian a um takpi diam? Ei thu um mite kisit huai hi. Hunte nai hi, gen zong kul lo hi. Hun sau ahih manin thei ding hi hang. Mun khat lemleng, mun khat lemleng, sihna vive, phaute vive, a tultul a si mawk hi mi. Hong tung lo ding cih bang om thei lo. Eite tua lam zuana a paipai hi zaw hi ve. I suah khin nak le mailam zuana a pai, nunglam kik thei nawn lo i hih maninah, tua ahih manin tunin pilvang ni. A ngak tektek hi. Pasian in note kong thei ngei kei, mopi pan ci mawk hi. Tua ahih manin tuni inah i nuntakna sungah suahkikna a cih bang hi taktak hiam? Tuni in i lungsim sungah ngaihsun leng, lian i sak penpente ngaihsun leng, mite hauhna khawng, mite pilna power khawng, mite siamna khawng ngaihsun leng, i lungsim la na mahmah hi ve. I lungsim na mahmah, tua tengin i lungsim hong khihkhih, hong khihkhih hi lel ahi ve. Ngaihsun leucin tuaten ei lian hong sa mawng sa lo, mihau milianten lian hong sa dek lo ahi ve. En lian hong sa lopite mai-ah bangci zahtakna piapia lai, mai en het lai. Tuni in nang lian hong sa lua, leitung bup sang lian hong sa zawpa pen a nungta Pasian ahi hi. Halleluiah. Tua Pasian maw i neih leh ci keng ei, kineisak ni. Halleluiah. En bel nei kei ni. Amah kineisak peuh leng maw, hauhna a bawl amah hi ei. Aman hun a sat ciang pia lel ding ahi ve. Tun en bang nei hi a, inn a vokkhawi, vokkhawi i neihte pen amau le amau an ne thei lo ahi cia, an nek hun ciang pai in pia lel hi ve. Ei neihsa ahih manin en a gilkial ciang vak lel, amau a gilkialte ham nop le ham, en a hun ciang pia hi lel. Tua mah bangin a neipa lian na sak nak leh nang zong tua a neipa in ah a hun zui-a hong vak ding hi lel ahi ve. Halleluiah. Tu laitakin ah ka innte kang hi, hamsa in ka gilkial hi, ci-in ah na khui sasa kha hiam? Van le lei a bawl Pasian, van le lei a nei, a hau, Satan na leng a bawlpa, kham le gun tawh a bawlpa, na thei peuhpeuh lecin, na tel peuhpeuh lecin, David bangin ah tuucing panin a kumpi a koih ziau kua hi a, i biak Pasian hi lel lo maw? Halleluiah. Tua ahih ciangin Topa mah i cih ding hi lel hi. Mi peuhmah en lo ding, mi na et leh suahkikna hi nai lo, den ciang gen ding. Suahkikna hi lo, nunlui kici hi tua pen. Suahkikna sungah tua bang peuhmah om lo hi. Tua ahih manin ah lian hong sa lote liansa a khui sasa lo ding, mite eng eng lo ding, lian hong sapa thei ziau ding. Na dam nop le nuai dam nuam luai ngei, ka lai sum la nei lo kibawlbawl, ka lai cici se lo ding. Thu ngen ding Pasian mai-ah. Hong damsak le lungdam, hong damsak kei le ama kiangah tawntung nopsakna a pai baih ding hi lel nai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi, thu um mite nuntakna tua hi mawk hi. Tua ahih manin ah tuni-in nang in ah nunga mente tentan ka kah uh leh, mente tentan ka kah uh leh, nang na hihzia nam 10 at in ci ei ve. Nuihzak huai mahmah, ei hihzia, i lungsim zia nam 10 ci zezen ka ci uh leh, ka at tak uh leh thum le li zong kimu lo hi. Mihingte maw ngen ning, i dan zong a kithei lo hi ve. I nuntak dan ding zong tel lo. No na hi tam nei kei tam bel thei lo, kei bang tua ci ka hi ve. Hong atsak taktakte at ding om khol lo. Khat in ah ka tun pen pi 5 le letmat tua zah, kei pen ta tua zah nei ci khawng at daudau ahi ve. Tua dante hi lo, i lungsim puakzia a gen pen. I lungsim puakzia nam 10 at ding ci le zong hamsa mahmah hi ve. Ei lungsim puakzia zong thei lo napi hangin en bang buaipih i hiam cih leh mi buaipih hi ve. Tuni-in mi buaipih lo ding hanga hong bawl Pasian buaipih ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tuni-in kilamdangsak ding hi hang. A thulu sim khin hang Johan sungah. Tua ahih manin mihingte pen suahkikna kici limlim ahih man koi pan mihing piang hiam? Ahih kei leh Pasian kua hiam? Johan a lian 4 a neu 24-na sungah Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in thuman taktak tawh bia ding uh hi ci. Pasian pen kha, mi hi lo kha, tel dingah nam khat ahi pai. Pasian pen kha hi. Tua ahih leh Pasian kha ahih leh Satan i cih koi pan piang hiam? Isaiah a lian 14, Ezekiel a lian 24 sung en leng kidawk hi. 28 sungah Satan pen Pasian piansak hi. Pasian piangsak a, Pasian phat dingin a bawl hi napi inah, Isaiah lian 14:12 pan sim le hang inah, vantung a sangna munah ka kahto dinga, mate, a aksite tungah ka kumpi tokhum ka koih ding hi, cihte khawng hong ngetkhia a, tua paninah kikhopna mual tungah ka tu dinga, meite tungah ka kahto ding hi, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi, ci inah amah le amah kiliatsakna ka vive guk vei hong lawh tak ciangin Pasian in amah vantung panin hawlkhia a leitungah koih hi. Tua pen khatna hi. Satan pianna bulpi. Nihna, Pasian in mihing bawl hi ci leuleu hi. Koi pan bawl hiam cih leh Piancil a lian 2:7na sungah lei panin bawl a, a nak sungah nuntakna hu a san ciangin a nungta mihing hong piang hi. I zakzak Simon tom ngen dih hiang tuate. Mihing pen Pasian in bawl hi, ama limsun in bawl hi. Tua hi leh Pasian na khempeuh a bawlpa ahih manin Pasian inah huan laizangah singgah pen na ne kei ding uh hi, ci inah kigen hi. Gupna thu kigen tak ciang bang gen nuam lai ka hiam cih leh, pawlkhat in koi bangin gen hiam cih leh, man e man kei e, tuni bel kei thukhen ding hi keng. Johan lian 3 a neu 17na sungah leitung thukhen dinga hong pai ka hi kei hi, ci hi. Jesu mahmah in. Tua ahih manin thukhen ding bel hi keng. Ahi zongin ngaihsut huai ka sak ei thu um mite lakah ka zak mun mahmah kammal bang om hiam cih leh, tuni a kipan Jesu gumpa honpa in sang khinta ka hih manin, ka ut bangbangin ka gamta zongin vantung ngam pen kei a hi, ci hi. Pawlkhat thu upna tua dan om hi. Pawlkhat leuleu inah Jesu gumpa honpa sang napi inah bangci, a zongsakna, leitung zongsaknate, zu le za cihte, a suahpih ahi lo na a tuamtuamte ip lah inah tuate khia zo lo. Ahih kei leh zuak zang, mate, tua dan ci ziau ni, tuate nam khat om hi. Pawlkhat leuleu in Jesu a sana kipan tuate phiat vilvel. Phiat vilvel ahih manin siangtho kisa lua ahih cianga a siangtho lote bang tawh tukhawm nuam lo i zezen ahi ve. Tua dana i upna a namnama om ahi ve. Tuni-in suahkikna taktak Pasian kammal born again a cihcih bang hiam? Kei leltak a ci ngeungeute nuntakna ngaihsun leng, ei leltak cih ding hi. Tunin ka ngen ding thungen zong siam keng. Kei leltak lawmlawm a ngina lo penpa hong it, pilna la nei keng, siamna la nei keng. Kei leltak hong itpa lawmlawm, a sisan khempeuh hong buah a, ka mawhna khempeuh hong silsiangpa cih ka teltak cianga gensiamna zong hi lo, pilna zong hi lo hi. Gen lo a om thei lo hi giat ing. Halleluiah. Tuni-in tua hi. Kei leltak hong itpa in hong it lo ding hi. Tua ahih manin mihingte i pianzia in ahih leh tua danin i updan zong kibang lo a, i mel zong kibang lo hi. Ahi zong Pasian ama limsun dinga hong bawl a, ne kei un singgah, Piancil a lian 2:17na sungah, ne kei un singgah, nekna Adamte nong nekna hangin, Pasian in ah Efesa a lian 2:1na sungah, note gitloh gamtatna hangin kha thu tawh kisai-in a si na hi uh hi ci. Kha thu tawh kisai-ah a si na hi uh hi. Pasian tawh i kizopna si hi. Pasian kha ahih manin kha thu, Pasian tawh kizopna si a mihing si lo hi. Nungta lai hi hang. Ahih leh tua mihing nuntakna sungah gamtatna i cih pen leitungah nam tampi om hi. Pawlkhatte deng a i cih danin a pianthakte zu le za hih nawn lo. Ahih ciah ahihte en thei lo. A teep lo lomtang a om lel ahi ve. A piana kipan tuate le a zang lo hi cipia om lel. Thungen siamte gen man ka sak mahmah. Ei bang inn thunget khawng lungdam ko khawng i bawl ciang i u i nau i mel theite ciang bek kisam ahi ve. Ahi hang Kawlte khawngin a piak takteh lampi khawng huan lin lellel inah a duh peuhpeuh nesak lel ahi ve. A u a nau zong hi tuan lo. I u i nau ahi ciah khat veve i vak mah ding tawh kibang ahi ve. Na cina uh a tua ciangah dai nei i ve. Khai leh tuni-in bang hangin ah Adam panin ah kisuak suksuk, mi masa Adam, Adam in ah mawhna sungah hong lut tak ciangin Pasian in Eden huan pan hawlkhia leuleu a, leitungah koih leuleu hi. A masa in ah Lucifer zingsol kikoih hi. Tua khitteh mihing ahi Adam kikoih a, a nih in leitungah a teng tuak ahi hi. Leitung panin ci le mu Adam panin hong piang suksuk a, a tomin gen leng tuni in hih sungah a kitu phingpheng ahi hi. Mi masa Adam ci ahih manin nang le keite numei i hih leh Evi, pasal i hih leh Adam ci zel ka hi ve. Hih sungah a kitu khempeuh singbul suangbul pan a piang om lo i hih manin i pianna gen toto, gen toto le hangin Adam le Evi tung mah tung hi. Tua ahih manin ah ui pen ui ahih manin a ham hi bek a, a ham ciangin ui hi pan lo hi. Haikung in ah haikung ahih manin hai a ngah hi lo a, haikung ahih manin hai a ngah ahi bek hi. Hai a ngah ciangah haikung kici pan lo hi. Mawhna pen koi pan hong kipan hiam i theihtheihsa ahih man a tom a kigen hi. Adam pan hong kipan a ut le ut loh kisai lo, luahsuk mawhna a cih, a ci banga buh ci pawi ciangah i amen ci pawi teh, i amen mang pai ei ve. Buh man i pawi ciang buh man mang pai ei ve. Tua mah banga mawhna bulpi Adam pan kipan ahih ciangah a ci a kipawi pen mawhna ci, nang le keite ut le ut loh kisai lo i suah a kipan a hong piangkhia, tua pen suah masakna ahi ngiatna. Mihing sungah om lo cih bang om lo, om lo, mawhna nei keng, tua cing siangtho ing na cih leh Johan masa a lian 1 a neu 10na sungah na sim leu cin, Pasian in mimawh hi hong ci ahih manin mawhna ka nei het kei hi na cih leh Pasian zuaukhem a suaksak na hi hi ci ahi ve. Khauhsa i ngei tua. Isaiah 64:6na sungah i hoihna pen puan nin bang ci. Ei koi a tang thei ding? Tua pen Pasian mai ahi. Ngaihna om lo, mihing panin Pasian mai-ah Pasian kha ahih manin Pasian mai-ah i dawk nading, Pasian kha, kha mi i hih nading pen kal khat zong suan theih nading om vet lo. Ei mihing lam pan i suan theih sawm leh tua pen mawhna a bawlbawl hi mai ahihna, a kilatpihna. Mihing pen mawhna ci ahih manin mawhna a kibawl hi lel ahi ve. Gitlo khawng sinsak kul lo, ama lulu a hong sinto lel ahi ve taten. Tua pen a ci i hih mana hong piang ahihna hi. A tompakin gen leng Adam le Evan singgah nek khit ciangin a guaktang a om lam kithei in a maizum hi ci hi. Tu laitakin puansilh tek hi hang. Tua zong a man mahmah tetti ahihna hi. Ei thu-um mite a dinga puansilh lo khawng kikhawm ngeingai mawk leng e. Ka laisai pai nuam lo dih hi veng mataw. Tua ahih ciangah kuamah lot lo. Tua pen Thuhilhna a lian 9 a neu 2na genna hi. Pawlkhat in zadah thei hi tua pen. Man cih takah man man luai Topa, mawh nei mi hi ngei, kei bangmah hi kei ngei na cih kei leh tua sung munah nang suahtak nading om ngiat lo hi. Thuhilhna a lian 2:9 sungah bang gen hiam cih leh midikte le migilote, mihoihte le mihoih lote, misiangte le mininte, biakna piate le pia lote ci ei. Mawh nei pa le mawh nei lo pa, thuciamna pia pa le a pia lo pa, a pai nading mun kibang hi ci hi. Ngaihsun leng kei hoih buanga tawm bek, biakpiakna piapia buang sam inga kei tawm bek lot zaw lo deuh tei ding maw leh cih ngaihsut huai mahmah hi. A limlim a tuate a kigen hi lo a, na ci na mu limlim, nang pen luahsuk mawhna i hong huam, tua sung pana a suak, vok sung panin a vok mah suak a, bawng sung pan bawng mah suak, lamdang lo hi. Bang hang zu kine thei, bang hang kitawng thei, kikhop laitak nangawn a ngaihsun vo. Pawlkhat kikhawm zo mahmah, biakpiakna pia zo mahmah ci. Kikhop laitak nangawn a thu ngen ni, mitsi ni ci leng kihuauhuau. En leng taitai mawk hi ve. Tua bang khawng tawh vantung gam Pasian suahkikna hong lamen lai hi hang tuni in. Thu ngai ni tu in a ci leng lusuk cih takah lusu leuleu. Video en leng la nai 2 nai 3 i mu vet lo. Pasian thu i sungah om vet lo cihna hi ve. Dinga genna mah banga. Tuni in mimal ka genna hi kei. Phatna kisa hi. Nuamsa keng khawng ci lai zang. Nang nopsa dinga a kiphat hi lo hi. Pasian a kiphat ahi hi. Pasian telsak ngiat ta hen. Nopsa lo kam khawng kilo zanzan. Nakmul kimuai lua hi. Ei nopsak dinga ang kiphat hi lo a, Pasian a kiphat hi. Ut le tawn dian thei hi. Ut le ut le kikhuk thei hi. Kham thei hi lo. A suaktate a suaktat banga om ding hi lo. Tua pen i nuntakna sungah eite tua bang khua ken nuamsa keng hi pen peuh ci zanzan. Nakmul kimuai mahmah. Tua pen bang hang hiam cih leh ei hang zong hi tuan khol kei, i ut man zong hi kei, i sunga a om a ci pen tua hi limlim. Tua hi limlim ahih cianga a kineih khem thei bek. mi mai-ah. I deih a i lak i zite, i it mahmahte nangawn tawng vuahua mawk hi ve hang, tuat ve ua. It cih taka it a nai nih nih nai thum thum zingsang i tutpih lenglangte nangawn tawngtawng mawk hi ve hang. I it lohte bang cih ding ngenna vet om nawn lo. Tua hi. Tua ahih manin ah tua pen mi masa kici hi. Mi masa. Tua panin ah bang hong piang hiam cih leh Johan a lian 1 a neu 29na sungah Johan in a zing ciangin Jesu hong pai a muh ciangin, en un, leitung mawhna a lakhia ding Pasian tuuno hih lai-ah hong pai hi ci hi. Halleluiah. En un, leitung mawhna a lakhia ding Pasian tuuno hih lai-ah hong pai hi. Adam mawhna hangin ut ta leng ut ta kei leng tua luahsuk mawhna Adam sungah lut hanga mawhna ci-ah kiom hi. Ut le ut lo kisai lo hi. Ahi zong hih sung munah leitung mawhna a lakhia ding Pasian tuuno hih lai-ah hong pai hi ci hi. Korin masa a lian 5 a neu 20 le, Korin masa a lian 5. Korin nihna a lian 5 a neu 21na sungah sim ni. Khrih tawh i kipawlna hangin eite zong Pasian tawh a kibangin midik i suah theih nadingin mawhna a nei lo Khrist pen eite tang dingin Pasian in mawh nei mi a suaksak hi. Mawhna a lakhia dingin Pasian tuuno hong pai hi. Matthai a lian 1 a neu 21na sungah nungak khat gai-in tapa khat hong nei ding a, tua pa in ah ama mite a mawhna panin honkhia ding ahih manin a min dingin Jesu na phuak ding hi ci hi. Mawh nei mite honkhia dingin ci bek hi. Tuni-in Luka lian 19 a neu 10na sungah bang hang hiam cih leh mimawhte a gumkhia dingin Pasian tapa hong pai hi. Mawh nei mite ci hi. Eite pen gen kul lo, mawhna sungah ut le ut lo kisai lo, i suah i pian suksuk nak le mawh nei mi a piang hang cih nambat khatna i genna sa om ahi hi. Tua ahih manin ah hong honkhia dingin born again suahkikna sungah i lut theih nadingin Jesu hong pai a, eite Pasian tawh i kibat nadingin i mawhna khempeuh tang dingin mawh nei mi a suaksak hi ci hi. Halleluiah. Johan a lian 14 a neu 6 sim ni ei leh, keimah in lampi ka hi hi, ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding hi. Jesu pan lo peuhmah Pa kiangah kuamah tung thei lo ding ci-a a genna om ahi ve leh. Jesu pan lo peuhmah kuamah Pa kiangah tung thei lo. Lampi kei bek hing. Tuni-in tua ka hih man hi, tua ka zuih zawh man hi cici nawn kei in. Thu-um mi na hih leh Jesu hang bekin ah a tung na hih lam na tel ding thupi hi. Khiat zong kul nawn lo hi. Kei in lampi ka hi, kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung thei lo ding, Pasian kiang kuamah tung thei lo ding a ci ahi ve leh. Tua ahih ciangah a dang peuhmah pha lo, tui hel kul lo. Hih sung pan Tedim pai ding, na cycle dim lo deuh. Tui zitan dim khat helsuk lecin na tung lai dia. Dim lo deuh ahih teh cing kei deuh vak in a ci-in ah, tui a dim khat khawng helsuk lecin ua zitan dim khat. Tung lo ding, ging thei nawn vet lo ding ahi ve. Tua a genna ahi ve. Nang a kihel kiukeu lo hi. Mate, Jesu in ah Pasian tawh i kibat theih nadingin Khrih pen mawh nei mi suaksak, Pasian in mawh nei mi suaksak. Eite tang dinga mawh nei mi suaksak ahihna ahi hi. Tua ahih manin ah hih sung munah bang gen nuam i hiam cih leh, Satan mi hihna ut le ut lo kisai lo, i suahsukna, luahsuk mawhna. Jesu in ah eite tang dingin ah hong pai a, mawhna teng tankhia dingin ah hong pai hi. Pasian tawh i kibat nadingin i mawhna khempeuh tang dingin mawh nei mi kisuaksak hi, ci hi. Dengin ah chairman pan hong sim hi. Johan a lian 3 a neu 16, naupang nangawn in lot ngah ahi hi. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama tapa um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin, ci hi. Pasian in a tapa khat neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi, ci hi. Pasian tapa a um mi, Pasian in leitung mi khempeuh ci hi ve, pawlkhat in na Pasian um mi deidan hi. Leitung mi khempeuh, leitung mi khempeuh lakah Kawlte zong pa, mi khempeuh pa ci ni. Ahi hang amau ngah kim diam, ngah kim lo hi. A um mite bek ci ahih manin tua bang hiam i upna tuni-in tua hi. Ka mawhna khempeuh Jesu in a singlamteh tungah pua hi, beisak hi, tua ahih manin tuni-in ka suakta hi, ci ahi ve i upna. Man lo hi ci lo hi. Ahi zongin a kilamdang deuh khat in ah tuni-in ka deih deuh in bang om hiam cih leh, a um mite in ah nuntak tawntungna ngah hi, ci ahih manin nuntak tawntungna na ngah takpi hiam, na sungah na kilamdang takpi hiam? Satan mi hihna panin mawhna kibawlsuk a, ut le ut lo kisai lo a, ahi zongin Pasian in a tapa khat neihsun tawh hong tan khin ta a, na kilamdang kei leh nang pen Satan sung pan Pasian ta ah a paita na hih manin na kilamdang takpi hiam? Tua hi. Tan, um cih ciang hi lo a, Satan mi hihna panin ah Pasian ta hihna, Jesu sungah kiphum, Jesu sungah suakkik, kha thu ah suakkik a cih pen tua hi. Galati a lian 2, Galati a lian 2, a neu 20-na hong sim vat ning ei. Galati a lian 2, a neu 20-na sungah, tua ahih manin tuhuna ka nuntak zia pen kei hang hi nawn loin ka sunga hong om Khrist hang ahi hi. Tua ahih manin keimah hong itin Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitak a nungta ka hi hi. Kei hang hi nawn lo, Khrist hang ci ven. Khrist hangah a nungta. Eiten Jesu i manin ah Jesu sungah a kiphum, i omna a ci kilaih, suahkikna cih pen tua hi. A ci kilaih, Satan ci panin ah Jesu Pasian ci ah a kilaih i hi hi. Tua hi i upna, suahkikna i cih pen a ci kilaih, upna cih ciang hi lo, i omna, i bulpi kilaih. I tel thei diam ah, i dinmun kilaih hi. Tua ahih manin Galatite lai a khakna, kei hang hi nawn lo, tua Jesu hang hi a ci, a ci, a ci ahi hi. Marka a lian 5, a neu 26 pan 34-na sungah en leng, siluang numeinu kimu hi. Tuni-in ei thu-um mite in i nuntakna sungah tua danin ah i nuntak hun tam mahmah hi. Hih siluangnu dam nuam mahmah ahih manin a neih khempeuh zuakin ci hi. Siavuan tampi tak zuan a dam cih thadah na tektek hi ci ei. Na tektek hi ci hi. Damna om lo, si pen nuntakna. Si luangluang ahih manin dam lo hi pen. A nuntakna sungah dam theih nading leitung pilna tawh om lo, a nuntakna om lo cihna hi. Tua mah bangin i nuntakna dam theih nading lampi khat zong om lo hi. Jesu zui lua kisa lampi dim ah mite pai miaumiau hi. Jesu in na lamdang bawl thei, mite damsak thei, a theih manah a zui tek ahi ve tuate zong. Midang hi lo, a um lo mawkmawk cihte zong hi lo. Jesu na lamdang theih manah a zui tektek ahi ve vek uh a. Tua leh siluangnu pen a neih khempeuh bei, cimawh lawta ahih manin Topa mai-ah, Topa hih thei khat zong nei nawn keng. Jesu in damsak thei cih za ahih manin aman midang peuhmah a lungsim sungah koih nawn lo a, Jesu in hong damsak ding hi. A puanmongte palawng leng dam ding hi ci-in ah upna nei ngiat hi. Tua ahih manin hong pai vingveng a, a puanmongte a va lawn leh tum ngen leh thakhat thu in a siluang khawl pah hi ci hi. A siluang khawl pah a, Jesu zong khawl pah hi. Kuan hong lawng na hi uh hiam ci hi. Nungzuite in, Topa aw, mi hih zahta tam, nang hong lawng kua hi peuhmah ding, kuan tel zo ding hiam ci hi. Mihing mitmuhna tawh hi mah hi. Ahi zongin Jesu in thei hamtang hi. Tuni-in tua damna sungah na kibual takpi leh Jesu thei lo pelmawh, khawl liana a nung en a, ka vangliatna paikhia hi ci hi. Efesa a lian 1, 13-na sungah, note in tua gupkhiatna thu a man za in na up uh ciangin Kha Siangtho tawh kong ciamteh hi a cih pen tua hi ve. Jesu in ah thei hamtang, tel hamtang, khawl a nung en hi. A nung en a, numei lau kawm ling kawm sa in ah, Topa aw, kei hing ci hi. Tunin bang gen nuam ka hiam cih leh, hih numeinu mah bangin ah na nuntakna sungah na dam theih lohna, na lungsim sung na muan zawh lohna, na lungsim sungah aw tua mahmah na cihcihna pen nunlui nuntakna luahsuk, Adam panah i luahsuk tua luahsuk nunlui ahi hi. Siavuan tampi tak kibawlbawlsak hang dam zo kei, dam nading zong lampi om lo hi. Tua a etsakna ahi hi. Tua ahih manin tuni-in nang in ah na nuntakna sungah suahthakna ahi, ka dam ngiat ding hi. Jesu in ah ka mawhna khempeuh, luahsuk mawhna khempeuh lakhia a, ama nuntakna buppi kei adingin hong pia hi. Kei adingin hong pia hi ci-a na san a, na buplak ngiat, na kilaih ngiat, na nuntakna buppi, mawhna panin ah nuntakna, kha nuntakna ah na up takpi leh na dam takpi ding hi tuni-in. Ahih kei leh, aw, mite in damsak thei mah uh a ci-a, a zuizui pongmawk dan a lampi dim ah na delhdelh zongin na dam tuan kei ding hi. Mi na lamduak na bawlte na mumu bek ding a, na dam tuan kei ding hi. Tua etsakna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in Pasian in damsak nuam lua in, Mangmuhna lian 3 a neu 20na ah, na kongkhak ah dingin kong kong kiu hi ci den ahi ve. Kong hong kiu den. En hon nuam mahmah lo. Ei a tawmta i silngo tawh, i tui tawmta na hel zel datsi sungah hel nawn kei ni tuni-in. Topa aw, dam nading nang bek hi teh. Born again suahkikna nang bek hi teh. Itna, lametna, upna hi a, upna mah a thupi pen ahi hi. Sorry, itna mah a thupi pen ahi hi. Upna i ciang zong um tentan zo lo lai i ve. Thu ngen ngen in ah, um khat ah thu ngen ngen in ah, dam mel kei leng dam nading ci mai ni ei. Tun gentehna nupite bang a khuk khawng na nuam pha deuh in ah ci mawkmawk ni in ah, a khuk khawng na nuam pha deuh in, ka khuk na lua in ah, cia thu ngen ngen, cia Jesu min tawh dam ing, sai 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 cia sian suahsuah napi in ah, kum khat cia dam lo. A dam lote bang ci, ai takpi ta maw peuh ci lailai maw taw. Tua dan ahi ve i upna pen. Upna i ciang zong um takpi zo lo. Lametna ci leng la lamet lo lua kisa. I innte kangin a bang ci, kap liailuai lai, kap liailuai lai maw taw. I inn bek tham lo a, van le lei kangtum ding ci-a Peter masa lian 3 sungah a neu 7na sungah kiat khin ve leh. Van le leite aw kangtum ding lo lo maw. Ei kap liailuai lai lametna ci. Bang kap liailuai lai zang maw taw. Guitar-te sang manpha zaw lai pek hi viang. Guitar nangawn mawk kiatsak lo ci ven. Tua pen i biak Pasian ahi ve. A pen nak lamdang lua maw te. Nak lamdang lua hi ve i upna pen. Naupang khat pen lamdang i sak ding. Tun en pen tua dan a om mawkmawk i cia lamdang a sa lo bangah i om hi ve. Naupang khat gentehna in ah, siamah nu bang, amah tun hi ciang pha ta. Nu nawi duh ung cici lai leh lem dia. Siamah Hungpi in a lem lai dia. Lem nawn lo ahi ve. Tua ahi ve Pasian thu sungah, tua dan a i nuntakna sungah maw, tua dan kiom om mawk ahi ve. Um buang, um lo buang. I nuntakna tua bang kiom hi. Tuni in muang lah kei ni. Guhkeute nangawn tawh a damsak lel Pasian hi. Damsak nuam lua ngak, manpha hong sa lua kisa, leitung bup sang manpha hong sa lua ci khin hi ven. Tua zahta manpha hong sa khin a, hong a tapa na leng hong pia khin ta, ei um buang um lo buang i om pen nak sup lua mahmah hi ve. Hih pen Satan kawlgian ahi ve. Satan kawlgian hi. Um lah kei in tuni in nang adingin ah bangbang leitung hong piang ding hi. Mailam ah hong piang toto lai ding hi. Ahi zongin nang ading leitung hi lo a vantung ahi hi. Halleluiah. Bangbang hong piang zong ei tawh kisai lo. Ei leitung mi hi nawn lo. Suahkikna na ngah taktak nak leh vanmi hi ta. Halleluiah. Leitung a bel om lai mah teh, leitung tawh nang kisai nawn lo. Leitung tawh na kisai lai leh leitung a Satan om lai hi ven. Iplah nang lut veve ding ahi ve. Leitung peuhmah mitsuan nawn lo ding. Vantung en a pai ding. A hiang leitung nungta lai, leitung bel phul ding. Na phul takteh hamsa na sakteh thu ngen ding. Tua pen huhpa Kha Siangtho. Suahkikna pen tua kici. Mihing sep zawh hi lo. Itna hang bekbek a cih tua hi ve. Jesu hang bek. Jesu lo tei leh cih ngaihna om lo. Tua pen itna hang bekbek hi ci-a tuni in ah ka deihpihna pen tua ahi hi. Pawlkhat leuleu in ah hauhna lenna lam bekbek a la leuleu. Ka tawp nading ci nei mate. Sawt dektak ahi a. Hauhna lenna lam bekbek a in man lo ci keng ei hi zong. Ahi hang Luka a lian 15, a neu 11 pan 32na sungah en leng bang kimu hiam cih leh, tapa nih om hi ci. Tapa nih om a, tua tapa nihte in ah a neu zaw pa in a neih khempeuh a pa kiang ngen a, pai-in a ut bangbangin zangin ci. A ut bangbangin zang a, ahi zongin a nek ding om nawn lo, vokte begap nek nangawn a duh ngawh tak ciangin a pa phawk kik hi. A pa phawk kik ahih manin ka pa in a nasemte na lengin an khamval hi ci pia nei hi ci hi. Man mahmah hi tuni in. I pa pen na khauh lua kisa, Satan na leng kham le gun tawh a bawl Pasian ahi hi. Tua ahih manin ka pa in a neih lam i theih ding thupi hi. Pasian neihna i theih ding thupi hi. Ka pa in nei lua hi. Tu-in kithawi in ciah ning. Kithawi in ciah hi. Thupi ka sak mahmah bang om hiam cih leh, a neu 20na ah tua ma deuh in a tungah en to leng bang om hiam cih leh, Pa aw, na ta cih dingin zong kilawm nawn keng, na nasem khat bang lel in hong bawl in ci-in ah ka ci ding hi. Hih tapa taimang a etsakna in ah bang om hiam cih leh, tapa nih a cih zawh nungsang Pasian mi le Satan mi leitungah nam nih bek om. Hih pa in a mawhna phawk ahih manin va ciah hi. Tuni in i mawhna phawk a, ei tha tawh hi thei lo, tua itna hang bek hi ci-a phawk a na ciah nak leh van pan hong en en. A inntung khum panin a na ngal edet in a tapa a gina lopi mah, a deih khempeuh tawh a pai khinpi mah, a inntung pan na ngal edet a, a tapa hong tun tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, a va delhsukin va gawngkawi a, va nam hi ci liang hi. Ama nuntakna tawh naptak ding hi peuhmah kei, kawitak ding zong hi kei. Ahi zongin bang hiam cih leh, Pasian mai-ah, Pasian, ka mawh hi, mawhna tel a na ciah nak leh Pasian kongkhak hong kiukiu a, vantung panin a ngal edet a, ka tapa, ka tanu aw, bang hun ciang nong ciah zen tam aw ci-a, tu laitak lian mahmah in zong vantung panin ah hong en en pen i biak Pasian ahi hi. Halleluiah. Khutbetna pen hi ei leh khai leh. Khai leh. Tua ahih manin ah amah pen hong ciah in a pa mai-ah, Pa aw, na tapa dingin zong kilawm keng, na nasem khat bang lel in hong bawl in a cih ciangin a pa in hi peuhmah lo hi, ka ta aw, mate ka ta aw. 22na ah, nasempa kiang manlang tak va pai in, puan hoih pen va la in ci hi. Halleluiah. Puan hoih pen. Tuni hi in Pasian mai-ah na ciah nak leh maw, pawlkhat in ah vantungah thaman awmna om ding hi ci hi. Na ngaihsun vo, hih deihtak na sim kik leu cin. Om ding om lo ding bel gen thei keng. Tung nai lo hi te maw taw. Ahi zongin a kammal sungah puan hoih pen hong la un ci hi. Hih pa a gina a ciah hi lo hi. A lungsim kisik a ciah hi bek hi. Puan hoih pen hong la un la silhsak un ci hi. Ei ei le a hoihte bek kipak ta hi. Ahi zongin Pasian in ah puan hoih pen pia, sorry, a pa in puan hoih pen silhsak a, lukhu zong hong la un la, lukhu zong pia un ci hi. Puan a gen nak le Isaiah sungah kidawk hi. Isaiah lian 60na sungah thuman puanpi in kei hong tuam hi. Pasian mai-ah na ciah nak le puanpi tawh nang hong tuam khin ta a, nang hanga a nungta nawn lo cin a, Jesu hanga a nungta na hi hi. Halleluiah. Tua hi ciah thuman puanpi in nang hong tuam khin ta hi. Thuman puanpi tawh tuamna ahi hi. Tua ciangin a bangci, lukhu hong la un, lukhu khusak un. Lukhu, kumpi lukhu, lukhu zong ngah pah hi. Pa kiangah na ciah nak le a ngahsa na hi ve. Ngah ding, na hoih na sep le tua ci, tua ci, man lo ci keng. Na ciah nak le na lungsimah mawh nei mihing pa aw, ka mawh nang maisak, na ciah nak le pia khin cihna hi ve hiah. Ki-at khin hi ven. Lukhu la un la pia un, pia hi. Khedap bulhsak un. Khedap bulh lo ahi ve amau salten. Sal hi nawn lo, tuni a kipanin ah, Adam sal panin ah, tuni in suahkikna sungah om ta ahih manin khedap bulhsak un a ci ahi ve. Sal hi nawn lo, saltat banga tata nawn lo ding. I biak Pasian telsak ngiat ta hen. Pasian mite hi hang. Kigengen zong kul lo hi. I upna umte ta ahih manin ah ka ut bangbang ka ta zong cihte hi lo a, nang tatna hi nawn lo a, Jesu na um nak leh Jesu na tatna na pen Jesu tatna hi ta hi. Nang hanga nang a ta hi nawn lo. A beisa hunah na up ma a na tatna pen mawhna Satan hanga a ta na hi ta a, na up ni a Jesu kei tang dinga si ka mawhna mai hi na cih ni a kipan nang pen nang hanga a ta hi nawn lo, Jesu hanga a ta hi ta na hih manin na tattatna pen Jesu kilatna hi ta hi. Tua pen hi suahkikna a cih. Tua ahih manin na hoih leh zong Jesu hoihna, na hoih kei leh zong Jesu hoih lohna hi pah hi ve. Nang tatna bangbang tua pen hong sulzui hi pah hi. Tua ahih manin ah tuni in khedapte bulhsak a, zungbulhte bulhsak hi ci hi. Thuneihna, amau zungbulh tawh sil kitum a, thuneihna hi. Thuneihna zong hong pia khin ta hi. Pia ding cihte hi nawn lo Pasian mai-ah. Thuneihna zong ngah khin ta, sal zong hi nawn lo, mawhna zong mai sitset, kham lukhu zong ngah. Pia ding, tua dan, tua dan cihte hi nawn lo. Lai Siangtho sungah ki-at khin ta ahih manin, na um na muan takpi nak leh a ngahsa direct a nang tungah tuate a full taka Pasian in hong piaksa ahi hi. Mi khemsa hon tata lo ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in eite in ahi a, Efesa a lian 2 a neu 10na sungah eite hang hi nawn loin ci ei ve mate. Tu i nuntakna pen ei hang hi nawn lo. Giatna sungah simsuk leng bang ci ei a, note gamtatna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi lo na hih man na kisialh nading uh a thu om lo hi. Mataw, note hanciamna hangin a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a thu om lo hi. Ahi zongin tu laitakin ka nuntakna, mate, Efesa a lian 2, Galati, Efesa a lian 2, Galati, Efesa a lian 2 hong sim lai ni ngei. Efesa a lian 2 a neu 10na sungah bang om hiam cih leh, eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, na ngai leu cin, deihtakin ah na ne leu cin, Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin, ci tektek ahi ve. Lai Siangtho sungah i kipawl ciangin, i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih gamtat ding ci bek ahi ve. Pasian in a na ngaihsut kholhsa hi. Jesu tawh i kipawl ciang, Adam tawh kipawl nawn lo, Jesu tawh kipawl ta na hih cianga, tua pana na nuntakna suahkikna a cih, born again a cih pen Jesu tawh kipawlna ahi hi. Nang i gamtatna hi leh bel ken gen thei keng. Jesu tawh suahkikna, born again na ngah taktak leh nang i gamtatna pen Jesu gamtatna hi ta ahih manin, nang le Jesu na kithei ding hi. Pasian in bang deih ding hiam, bang bawl dingin hong deih hiam, tel mahmah ding hiam. Gen zom zong kul lo hi. Eite sungah eite ut thu tawh kinungta hi nawn lo a, Jesu hanga kinungta hi. Tua ahih manin Titus a lian 2 a neu 14na sungah i mawhna khempeuh panin hong honkhia ding le ama neihtuam, neihtuam, ama neihtuam i suah theih nadingin Pasian in a Tapa Jesu Khrist eite hong pia a, eite gamtat hoih gamtat ding a lawp mahmahte i hi hi. Jesu neihtuam hi ta i ve. Tua i ve born again a cih pen. Ei hang hi lo, Jesu hanga hi ta i tattatna ah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah dinga i gen mah bangin i nuntakna i upna a tuamtuam om kha mah inteh. Ahi zongin suahkikna a cih pen in ahih leh Jesu sungah nuntakna, itna hang bekbek ahih manin, hih Jesu itna sungah i nuntakna sungah mailamah i nuntakna ah, aw Topa aw, a hun om lai-in, mate, kangmei li dinga kisak mah bangin, Topa, nang lo hi thei keng. Bangbang hileh, Topa aw, nang lo in thei keng. Late, La Tedim labu 153, hun bang a hih ciat leng, mate, gupkhiat ka hih nungsang. La banga kisasa hi ve. Gup ngah mite nuntakna tua bang hi. Tua ahih manin tuni-in i nuntakna sungah born again a cihcih, suahkikna i cihcih pen in ahih leh itna hang bekbek ahih manin, tua Jesu mitsuan ding hanga i nuntakna sungah tua Jesu hang, Jesu hong pai kei peuhmah leh Pasian Kha Siangtho tawh i kisawhkhak nading lampi peuhmah om lo ahih manin, lampi dang om vet lo, tua Jesu bek ahih manin, Jesu mitsuan ding hanga i sepna khempeuh ah Jesu thukham ahi, nang na ki-it bangin na vengte na it ding hi. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh na it in. Nang na ki-it bangin na vengte na it in. Itna bek mah a bulphuhsak, itna bek mah gen ding a om hi mai. Tua lo ei a peuhmah bangmah hi thei lo. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah mawh kha mah ni, khial kha lai mah ni. Ahi zongin tua itna masuan ding hanga born again Jesu sungah nungta khinta i hih manin, i nuntakna sungah mawh maisak lah dang zong thu om lo hi. Hamsa luaisakte ama gimthuakna tuat ding hanga, a linglukhu a khuknate, a satnate, a huakthuaknate tuat leng ei a tawh tehtham ding peuhmah hi lo hi. Tua ahih manin leitungah it upna lametna itna hi a, itna mah a thupi pen a cih ngaungau mah bangin, a hoih lopi hoih a hong bawl, a cing lopi cing a hong bawl pen tua Jesu Khrist itna hang bek ahi hi. Tua ahih manin tua itna mimal khat kim tungah tuni-in Jonathan in zong tua itna ngah a, hong pai-in a lutang hih sungah hong phum ahi hi. Tua ahih manin tuni-in tua tangthu gen ding ka cih gen nawn kei ning ei mate, dengah om khin ta ahih manin ah nakpi takin i lungdam hi. Mimal kim tungah hih suahkikna thupha a thakin hong tung ngiat ta hen.